Chin ဖျက် အသင်းတော်၌ ဆက်ကပ်စို့၊ အသင်းတော်၌ ဆက်ကပ်ခြင်းဖြင့် ဆုကျေးဇူးများ ခံယူစို့။ ခရစ်တော်ကို ကိုးစားခြင်းဖြင့် အသင်းတော်၌ ပါဝင်စို့။ အသင်းတော်၌ ပါဝင်ခြင်းဖြင့် အောင်မြင်ခြင်းသို့ လှမ်းချီစို့။ လလလလလလလလ ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာ ဆက်ကပ်စို့။ လလလလလလလလ ခရစ်တော်အတွက် အသက်ရှင်စို့။ ခရစ်တော်ကို ယုံကြည်ခြင်းဖြင့် အသင်းတော်၌ ဆက်ကပ်စို့။ အသင်းတော်၌ ဆက်ကပ်ခြင်းဖြင့် ဆုကျေးဇူးများ ခံယူစို့။ ခရစ်တော်ကို ကိုးစားခြင်းဖြင့် အသင်းတော်၌ ပါဝင်စို့။ အသင်းတော်၌ ပါဝင်ခြင်းဖြင့် အောင်မြင်ခြင်းသို့ လှမ်းချီစို့။ လလလလလလလလ ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာ ဆက်ကပ်စို့။ လလလလလလလလလ ခရစ်တော်အတွက် အသက်ရှင်စို့။ လလလလလလလလ ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာ ဆက်ကပ်စို့။ လလလလလလလလ ခရစ်တော်အတွက် အသက်ရှင်စို့။ I'm feeling good, good, good in a crazy way. God's love changed me more than I can say. Can't keep this in, gotta let it out. Gonna tell the whole world that your love is spinning me round and around. Yeah, it's turning me upside down. I can't believe the way you love me more than I can contain. I'm gonna turn around and give, give, give it away. I'm gonna give it away. I'm gonna give it away. I want the world to know just how I feel. They gotta know, know, know your love is real. You love me just the way I am. Gonna tell the whole world that your love is spinning me round and round. Yeah, it's turning me upside down. I can't believe the way you love me more than I can contain. I'm gonna turn around and give, give, give it away. I'm gonna give it away. Your love is spinning me round and around. Yeah, it's turning me upside down. I can't believe the way you love me more than I can contain. I'm gonna turn around and give, give. Your love is spinning me round and around. Yeah, it's turning me upside down. I can't believe the way you love me more than I can contain. I'm gonna turn around and give, give, give it away. I'm gonna give it away. I'm gonna give it away. Hello. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaw chehˇ htaˇ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma peˬ k'ai pa k'ai chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ cawˬ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ le le nawˬ haꞈ shaˉ la chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, Awˬ pa-oˬ, awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Awˬ pa-oˬ, awˬ bon chi teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ geh lo laˬ taˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve uiˍ yaˇ i yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve kanˉ awˬ pon tehꞈ ngaˬ hui shawˍ leh taˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Taˇ k'ai laˇ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui taˇ taˍ ve taˇ tuˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chiˇ aꞈ leh taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui, Junior teˇ hpaˍ pawehˇ kaˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh saˍ laꞈ ma laˆ yehˬ miˉ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ bon g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ teˇ shiˉ kaꞈ ma mvuhˇ g'uˇ liꞈ hpu henˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ haˉ hoˆ pehˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yaˇ piˇ laˇ ve တာဝန်ခံ shaꞈ ma hpehꞈ ve shaꞈ ma Hkiˬ Hkiˬ Hteˇ htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ awˬ to lo yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. 1 Peˍteˍruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 5 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍteˍruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 5. Nawˬ hui htawˇ teꞈ chehˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ yuˬ leh co ha hpawˇ ve yehˬ te hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Co ha hpawˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a tanˇ tuˬ, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la peuˬ leh, nawˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh tanˇ ve teˇ yanˇ, tanˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o liꞈ hpu taw chi ve lehˬ le, Peˍteˍruˆ veuꞈ taˍ ve liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve liꞈ hpu taw ve hk'awꞈ nawˉ ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍteˍruˆ ve awˬ co-e htaˇ, yawˇ ve awˬ co-e htaˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ le, Yawˇmaˆ laꞈ sheh hk'aw lo laiˉ ceuˬ ve ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ le chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ lo kaꞈ feuˍ pehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ maˇ awˬ chaweh g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ ve feuˍ pehˍ ve teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o hk'a, G'uiˬsha lehˬ le, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ taˍ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ leuˆ yuˬ laˬ ve chaw ceuˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ moˍ leh, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o Gentiles tehꞈ k'oˆ ve le, maˇ hkawˇ k'o တပါးအမျိုးသား k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ moˍ naˉ, chi hk'e le nyiˇ moˍ awˬ kaˍ lo chi le maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ htaiˍ feuˍ pehˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ le k'o k'o hk'a, yawˇ hui lehˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, chi Gentiles tehꞈ k'oˆ ve chi ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi yawˇ hui co ha hpawˇ lo chi awˬ htaiˍ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ leh le, yawˇ hui chi teˇ geh mawˇ pawˇ gaˇ ve chi hk'e le awˬ htaiˍ feuˍ pehˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh le, Peˍteˍruˆ chi yawˇ chi ve liꞈ dawˇ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ ve hk'a awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo le, hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a shuˍ ehˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaiˍ feuˍ pehˍ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a shuˍ ehˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma le k'o hk'a, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ chi maˇ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ kuiˬ pehˉ jaˇ. Chi k'oˆ kaꞈ, hpu caˇ shi caˇ kuiˬ hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, dawˇ haˍ tuˬ chi le hk'a caweh cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, dawˇ haˍ tuˬ pehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma k'awꞈ awˬ to kaꞈ heuˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Peˍteˍruˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ chehˇ le k'o k'o, miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve lehˬ le, a sheh htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ leh chi awˬ kaˍ nu hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ moˍ hk'a shuˍ feuˍ pehˍ ve maˇ shawˍ leh le, hk'a shuˍ ehˍ teˇ geh nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a geh chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh le, ngaˬ yaꞈ nyi henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn lehˬ le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ g'uˇ liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o lehˬ le, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ lonˉ g'a henˇ taˉ peuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ awˬ to k'awꞈ maˍ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o hk'a, ngaˬ hui lehˬ na leh ceh peu-eˬ ve maˇ heˆ le, ngaˬ hui awˬ to tu leh ngaˬ hui g'a te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh teˇ g'aˇ le le geh lo awˬ vuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ chi ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo le, ngaˬ hui shu awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ pon, shu awˬ pon dawˇ law kuiˬ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te k'ai veuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to tu leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ te piˇ tuˬ awˬ pon, te g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui lehˬ shu htaꞈ dawˇ law kuiˬ awˬ g'euˆ piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chaw haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ baˬ awˬ hpawˇ lo shu htaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ piˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui awˉ lawˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ awˬ hk'aw te leh tawˆ e leh vuiˇ kuiˬ lo ngaˬ hui ca chehˇ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca ca e htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ma ma chehˇ sha jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui uiˍ la taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ e awˬ pa ve yehˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ k'oꞈ e gaˇ ve teˇ teˇ yoˬ le. Maˇ k'oꞈ e gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o hk'a aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui k'oꞈ e gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ e awˬ pa ve yehˬ htaꞈ nyi ma k'aw ve le k'oˆ k'o hk'a, ngaˬ hui ve awˬ e awˬ pa ve yehˬ lehˬ le, ngaˬ hui htaꞈ chi htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ piˇ laˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve, chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ ve, chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui chi maˇ nyi mawˬ leh haꞈ laˇ ve, nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui awˬ pon leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve, nuˇ hteˇ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ le, a shu yawˇ aˉ hk'aw awˬ e awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lehˬ maˇ k'oꞈ e gaˇ ve chaw, maˇ k'awꞈ k'oꞈ e gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve kaꞈ le, chi hk'a le ngaˬ hui ve awˬ e awˬ pa yehˬ hk'a le haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ zuhˇ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve tiˉ maˇ oˬ ve yoˬ le. Haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, hkawehˉ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ pehˍ daꞈ ve, hk'e k'o awˬ moˍ fuiˍ pehˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ sha kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ pon shaˉ g'awˬ sha ve, chehˇ sha ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ awˬ pon a sheh htaˇ awˬ e awˬ pa ve yehˬ hk'a shuˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ zuhˇ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo na g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ htaiꞈ fuiˍ pehˍ ve chi teˇ hpaˍ, hk'e k'o kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ ve, hk'e k'o venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui ceˇ caˬ ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'a, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui geh lo cawˬ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ tuˬ te chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a cawˬ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi ve htaꞈ le venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ leh le maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi peuˬ a nyi le, cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ, seˉ yonˍ teˇ hpaˍ, bon yehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ te leh nyi peuˬ piˇ a k'o, yehˬ teˇ yehˬ hk'a ceh ve အဆောက်အအုံ teˇ maˬ ceh ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, seˉ yonˍ k'oˆ ve, cawˇ yehˬ k'oˆ leh, hk'a peu k'oˆ kaꞈ, yehˬ teˇ yehˬ k'oˆ leh bon yehˬ k'oˆ leh hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi ve hk'a, ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve hk'a k'o, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ lawn ngaˬ hui hkanˍ caˇ piˇ ve ကိုယ်ချင်းစာတရား k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ teh leh te tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, cawˇ yehˬ k'oˆ ve cuˇ yiˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve awˬ ti, seˉ yonˍ k'oˆ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ ti, ceˇ caoˬ k'oˆ ve co ha hpawˇ lo yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ e tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ ve awˬ ti k'oˆ leh hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ le haꞈ pehnˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ lawn ngaˬ hui chehˇ piˇ ve chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh te k'ai ve k'o lehˬ le ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, a sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ lehˬ le, chi hiˉ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ, chu hu kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ taˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ uiˍ jaˇ ve, heh jaˇ ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, fuiˍ pehˍ ve awˬ htaiˍ fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ gu k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, na g'a daꞈ ve, awˬ htaiˍ fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shiˍ shehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chaw ceuˬ hk'e k'o aˉ yaˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chi fuiˍ pehˍ ve teˇ hpaˍ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ le, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ nyi le, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la tuˬ nyi ma htaꞈ ceh nyi ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ caoˬ k'oˆ ve, bon yehˬ k'oˆ ve lehˬ le, ngaˬ hui yehˬ teˇ maˬ te hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve lehˬ, a sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, haˉ pui teˇ hpaˍ loˍ ve leh haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ loˍ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ taˆ e htehˇ leh, bon yehˬ k'oˆ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ maˇ cheuˬ, ngaˬ lehˬ maˇ puiˉ, ngaˬ lehˬ yaˇ ehˉ tiˉ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ lehˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ lehˬ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ lehˬ mawˇ jaˇ-oˬ ve, ngaˬ lehˬ maˇ hkiˉ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ lehˬ ceˇ caoˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ngaˬ te piˇ maˇ g'a. Maˇ heˆ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi tawˇ tcuhˆ lonˉ hpehꞈ ve le, chi tawˇ tcuhˆ hk'aw lonˉ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo lehˬ, oˉ k'oˍ lehˬ G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ to awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, ceˇ caoˬ awˬ moˍ awˬ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Laꞈ sheh maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo laꞈ sheh teˇ paˉ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui kanˉ hk'a lehꞈ te maˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, hkui sheh maˇ cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ juˇ k'ai maˇ g'a, ngaˬ hui dawˇ teh kaꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ lo k'ai maˇ gaˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ peu daꞈ ve g'aˇ va daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'a dehꞈ k'ai maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ leh ngaˬ hui taˇ dawˇ leh, teˇ g'aˇ le le lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yehˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le, ngaˬ hui htaꞈ maˇ chawˇ ve suh kaˍ ponˬ teˇ maˬ cawˬ ve, maˇ hpyaˇ liꞈ piˍ pyaˇ miˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'oˆ ve hk'a miˬ aꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o piˍ k'oˆ ve hk'a mvuhˇmiˬ aꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ daꞈ k'o, mvuhˇmiˬ chi luˬ k'ai la ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ceh yuˬ leh le, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi yawˇ hk'aw hk'e te ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le k'oˆ k'o hk'a, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ceh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ a laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi G'uiˬsha awˬ pon maˇ yehˇ, ngaˬ lehˬ maˇ cheuˬ, ngaˬ lehˬ maˇ puiˉ, ngaˬ lehˬ maˇ te g'a, ngaˬ g'aˇ maˇ kanˉ buˇ, ngaˬ g'aˇ maˇ lawˇ nai buˇ, ngaˬ g'aˇ maˇ tawˍ buˇ k'oˆ leh le, maˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ yehˇ k'o ceh ngaˬ hui ve cheuˬ ve puiˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ mehˇ la ve yoˬ ceˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'o kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pawehˇ te puiˉ ve ngaˬ hui chi mvuhˇ g'awˇ liꞈ hpu henˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui a siˍ siˍ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te piˇ ve le. Teˇ haˉ k'o liꞈ hk'aw k'a eˍ daꞈ ve, teˇ haˉ k'o a poˍ hk'a eˍ daꞈ ve, teˇ haˉ k'o pawehˇ teˇ hpaˍ te jawˬ tcuh ve le, k'o a kaˆ htoꞈ ve teˇ hpaˍ te tcuh ve naˉ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cheuˬ jaˇ le. G'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi le laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve cheuˬ jaˇ ve yoˬ le. Shaˍ shaˍ ma maˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, te puiˉ jaˇ te g'a jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve hk'o aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, teˇ g'aˇ le le lehˬ a shu yawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ leh G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ leuˆ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, g'oꞈ hkeh shehˆ hkeh tsuhꞈ taˍ ve caˉ hkeh lehˬ, ngaˬ ngaˬ maˇ paˆ e g'a maˇ hpaˆ e g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ le, nawˬ ngaˬ hui leh teˇ geh ngaˬ hui awˬ paˇ kuiˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh teˇ geh G'uiˬsha k'oˆ ve shehˆ g'aˇ ngaˬ hui shehˆ ceuˬ pawˇ laˇ k'o leh le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi ngaˬ ngaˬ maˇ paˆ k'ai g'a ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve cheuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ lehˬ maˇ cheuˬ maˇ puiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ baˬ awˬ hpawˇ lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ baˬ awˬ hpawˇ lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh lo kanˉ cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'aˆ ehˉ awˬ hk'aw chi yawˇ hui geh lo aˬ miˍ teˇ hpaˍ leh sehˆ daˆ a teˇ hpaˍ leh hk'a dehꞈ maˇ g'a sheˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma g'a yehˇ le k'oˆ k'o, solar teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui chi yaꞈ k'aw hpeuˇ lo yaꞈ k'aw jaˇ lo aˬ miˍ dehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ teh taˍ ve le, hk'a biˇ teh ve awˬ hk'aw lo meuˇ hpeuꞈ kaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, solar aˬ miˍ teˇ hpaˍ chi le mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ chawꞈ leh yawˇ hui chi awˬ g'euˆ ba piˇ ve hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw te toˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ dehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ meuˇ hpeuꞈ kaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi htaˇ yawˇ hui chi le aˬ ma te le k'o, yawˇ hui chehˇ taˍ ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, hk'a mvuhˇ cha hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh aˬ miˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ceˇ. Hk'e te leh meuˇ hpeuꞈ kaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve solar aˬ miˍ dehˬ teˇ hpaˍ chi mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a dehꞈ maˇ g'a htaꞈ ve htaꞈ pa taw leh aˬ miˍ chi hk'a dehꞈ maˇ ba ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve teˇ kaˬ le le chi le naˆ hoˉ k'ai ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh aˬ miˍ dehˬ teˇ dehˬ chi yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Oˇ, ngaˬ ve aˬ miˍ awˬ g'euˆ chi ve chi ngaˬ awˬ paˇ awˬ ku lo cawˬ ve ngaˬ ve hk'aˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ hk'a biˇ ngaˬ ba piˇ maˇ g'a lawˬ k'oˆ leh yawˇ chi yawˇ hk'a te k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le yawˇ chi yawˇ ba taˍ ve aˬ miˍ htaꞈ kaꞈ leh teˇ pawˆ tiˉ tiꞈ pehˍ piˇ a ve ceˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ awˬ paˇ awˬ ku ve aˬ miˍ dehˬ teˇ hpaˍ chi ve kaꞈ le yawˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a taˍ lawˬ dawˇ leh hk'a peu-eˬ hoˆ baˬ piˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ awˬ leh meuˇ ve aˬ miˍ dehˬ teˇ dehˬ chi yawˇ aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o hk'a, Ngaˬ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ g'euˆ ehˉ chi ve lehˬ, i ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ g'uˇ suhˍ lo hpanˍ k'ai ve ngaˬ aˬ miˍ ba piˇ kuiˬ awˬ hawˉ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hkui hteˆ maˇ paiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve aˉ hk'aw yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'aw maˇ g'a hpiˆ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ chaw kaˬ lo ceh aˬ miˍ ba piˇ g'a kaꞈ, chaw chi teˇ g'aˇ awˬ pon lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ chi oˇ hk'e k'oˆ tawˆ la ve le. Chi ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ kaˍ nu ve aˬ miˍ dehˬ teˇ hpaˍ chi g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'a peu-eˬ hk'a caw zuhˇ aˬ miˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ ba piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ hk'aˆ lonˉ lonˉ chi aˬ miˍ ba k'awꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn ehˉ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o hk'a, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'a caw zuhˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui te piˇ maˇ g'a, ngaˬ hui te k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te g'a le k'oˆ k'o, a sheh htaˇ aˬ miˍ dehˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti awˬ lo shu htaꞈ dawˇ law kuiˬ awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ piˇ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui shu htaꞈ awˬ kaˍ nu chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha shaˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'a hkanˍ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh awˬ g'euˆ htaꞈ mawˬ la tuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh shu chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ g'euˆ ehˉ maˇ ba jaˇ maˇ hehnˇ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti awˬ lo hk'a dehꞈ ba teh taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ le miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maw piˇ leh, shu htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ dawˇ law kuiˬ awˬ g'euˆ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ moˍ teˇ tshehꞈ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ lehˬ maˇ cheuˬ maˇ puiˉ, ngaˬ lehˬ yaˇ ehˉ teˇ sheˍ, ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ lehˬ maˇ te g'a taˍ. Taˇ dawˇ leh teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui chaw kaˬ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ chi ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ zuhˇ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve te ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve ceh te keu piˇ-a yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ hk'aw lo huiˉ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo shu awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ piˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve na g'a daꞈ ve teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ to teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve loˍ jaˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ lehˬ maˇ cheuˬ, nawˬ lehˬ maˇ puiˉ, nawˬ lehˬ i jaˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh maˇ loˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yehˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh le miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu awˬ pon dawˇ law kuiˬ awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ dawˇ law kuiˬ awˬ g'euˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tcuh veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ saˍ laꞈ ma Siˉ hpawˇ laꞈ aoˬ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve g'awˬ yoˬ sheh yoˬ ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ g'a ve, awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˉ lawˉ peu yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui nawˇ hpaˇ ceˇ caoˬ peuˬ taˉ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, mvuhˇ g'uˇ yaˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ bvuhˇ henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te laˬ taˍ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a henˇ g'a jawˬ taˉ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ, g'a henˇ taˉ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ hui g'a henˇ ve awˬ lawn tawˇ tcuhˆ hkawˇ htaꞈ cuˇ cuˇ leh, ceˇ caoˬ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ cuˇ leh g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ, ceˇ caoˬ ve awˬ hkui htaꞈ yawˇ hui shiˍ leh, ceˇ caoˬ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ yawˇ hui shiˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh ceˇ caoˬ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te biˇ g'a chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ htawˇ henˇ jawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ yanˇ lehˬ mvuhˇ g'uˇ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ caˉ daꞈ ve leuˉ leh a shu yawˇ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve htawˇ, laˬ tuˬ ve liꞈ henˇ yaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh a shu yawˇ awˬ tanˇ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ caˉ leh g'a henˇ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, henˇ ve jawˬ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo cheuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, teˇ hk'awꞈ teˇ tanˇ hk'a dehꞈ awˬ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htawˇ cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, awˬ tehˬ awˬ na cuˇ yiˍ htaꞈ haꞈ leh henˇ jawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, henˇ jawˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ leh, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve cheuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a hpuˇ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ henˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui htaꞈ laiˉ ceuˬ hpawˇ lo beˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh tawˍ daꞈ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ puiˉ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htaꞈ loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ nehˉ henˇ ve chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ k'ai sheˆ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ saˍ ma lonˉ teˇ g'aˇ le le leh, saˍ laꞈ saˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Saˍ laꞈ saˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, teˇ shiˉ kaꞈ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ k'ai sheˆ k'ai laˇ ve awˬ pon htawˇ, yawˇ hui htaꞈ awˬ bon jaˇ, awˬ bon uiˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh htawˇ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, bon kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ te k'ai g'a chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ lehˬ, chi teˇ hk'awꞈ htaˇ, liꞈ hpu henˇ ve hpehˇ ve pa taw, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo tanˬ leh loꞈ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ caˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ k'ai tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti teˇ ti le lo lo yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ te hawˆ k'ai g'a chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, loˍ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh teˇ geh hpu shi mawˇ jeˬ loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ bon shinˉ htawˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ nanˇ chi teˇ maˬ te g'a tuˬ awˬ pon, hpu tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ g'a ga tanˇ laˇ ve, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ k'a le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui a shaꞈ hu kuiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui kanˉ te kuiˬ leh leuˉ leh yehˬ k'a htaꞈ nyi haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon leuˉ leh chiˇ aꞈ leh tanˇ piˇ luˬ piˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ nanˇ chi ve te ve teˇ shiˉ ma awˬ kaˍ lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˇ g'a tuˬ awˬ pon, te caˍ te taw laˇ chehˇ ve, saˍ ma na dawˇ leˬ awˬ hoˉ te leh te k'ai laˇ chehˇ ve, te caˍ te Tawˆ la paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha awˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui peuˬ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, loˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ ga laˇ chehˇ ve ngaˬ hui mawˇ hawˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ naˇ chi teˇ maˬ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ lo chehˇ leh bon lawˬ laˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ leh iˉ shiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˍ piˇ tuˬ awˬ pon gu heh chehˇ taˍ ve Maˍ siˍ ဆောက်လုပ်ရေးကုမ္ပဏီ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui teˇ yehˬ k'a htawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ le le yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ tanˇ caˍ laˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw lo te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ sha ve leh teˇ geh nyi ma dawˇ sha ve leuˉ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ nyi mawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, keunˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ la tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ naˇ awˬ leh meuˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve teˇ pawˆ htaˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a te hpehꞈ ve pon bon uiˍ jaˇ. Chehˇ taˉ la leh teˇ geh bon g'a ga lawˬ laˇ chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, shaˍ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ le, yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ awˬ yaw laˇ ve hk'a shuˍ, k'aw jawˬ hk'oˆ lo awˬ vuiˬ yuˬ sheh k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ ma lonˉ leh shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi k'o, ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ, mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ 12 naˍ riˍ k'o Laˇ huˍ liꞈ leh, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ 1 naˍ riˍ te leh 3 naˍ riˍ nuꞈ mehˆ maˍ ve htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le ngaˬ hui awˬ doˆ pfuhˍ piˇ tuˬ leh, a shu yawˇ ve miˉ chaw hkehˉ taˍ bawˇ pehˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ e laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyiˇ shiˉ hk'a biˇ henˇ tuˬ yoˬ. 21 nyi htaꞈ tanˬ leh ha pa suhˉ 2 nyi shiˉ peuˬ 6 nyi ve hk'a gaˬ, nyiˇ shiˉ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ yuˬ leh maˍ ve sheˆ ve henˇ ve jawˬ ve htaꞈ te k'ai tuˬ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ daˇ yaˇ teˇ hpaˍ leh gaˬ la taˍ ve yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ le, teˇ daˇ yaˇ teˇ hpaˍ leh laˬ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon, ကိုအောင်ပြည့်သိန်း leh ဖက်စီဝင်း, မၢ်စံ ဆောက်လုပ်ရေး ပစ္စည်းအရောင်းဆိုင် ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh tanˇ laˇ taˍ ve hkaoˍmonˇ leh iˉ shiˍ g'uiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve hk'e, tanˇ caꞈ laˇ chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui laˬ htaˇ a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui aˉ boˆ zuhꞈ hpui leh veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ e laˇ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ teh laˇ mehˍ. Awˬ shiˉ awˬ ka peh jaˇ le, awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ ve naˍ ca maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ ve kawˆ k'oˍ aꞈ taˍ leh naˉ yehˇ ve hk'a peu-eˬ ciˉ yuˬ k'oꞈ e laˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ gu a laˇ ve guˇ yeˆ hk'awˇ a laˇ ve toˉ k'o, ceuˇ caˬ hk'aw lo ve hpehꞈ ve pa taw taˇ yuˬ k'oꞈ e laˇ le. A shu yawˇ yuˬ e laˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ ceh yuˬ k'oꞈ e laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma leuˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh laˬ leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui henˇ taˍ shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ leuˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ leh, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a g'a henˇ peuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw yanˇ piˇ laˇ taˍ ve, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te taˍ ve, g'a g'a chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, lawˇ peu bon hk'aw yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ ma teˇ cawˬ shaˍ nyi hpehꞈ ve shaˍ laꞈ ma k'oˆ piˇ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui tiꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ, kiˇ boˆ henˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'a k'o ngaˬ hui ha pa suhˉ awˇ nyi, ngaˇ ha pa 26 hk'awꞈ le, 26 hk'awꞈ, shiˉ peuˬ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui taˍ te k'ai tuˬ awˬ pon, taˍ henˇ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, henˇ gaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon te leh le, awˬ meh a ciˉ ca piˇ laˇ sheˍ. Kiˇ boˆ henˇ gaˇ ve k'o, ngaˬ kiˇ boˆ henˇ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ tiꞈ henˇ gaˇ ve k'o, tiꞈ henˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh le, a ciˉ hto laˇ sheˍ. A htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le k'o, ngaˬ hui shaˍ laꞈ Htoˇ miˇ leh shaˍ laꞈ Htoˇ naiˬ le nyiˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ k'o hk'e leh awˬ tiꞈ hteˆ ve htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o hk'e leh awˬ ngaˬ hui kiˇ boˆ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh maˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh le, chi htaꞈ pa taw leh a ciˉ piˇ laˇ sheˍ. Tiꞈ henˇ tuˬ k'o tiꞈ henˇ tuˬ yoˬ. Kiˇ boˆ henˇ paˍ k'o kiˇ boˆ henˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ ciˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ shawˉ naꞈ htaˇ cawˬ nyaˍ ve 10 naˍ riˍ te leh 11 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve ceˇ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, heh paˍ liꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw leh, oˇ teˇ yanˇ yawˇ maˇ k'awꞈ laˇ sheˍ k'oˆ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh 2 naˍ riˍ te leh 3 naˍ riˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a gaˬ naˉ ne le, 3 naˍ riˍ hkawehˇ hpehꞈ hk'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. 2 naˍ riˍ htaꞈ te leh taˍ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ tiꞈ henˇ ve kiˇ boˆ henˇ ve teˇ hpaˍ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ laˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ k'awꞈ pa taˍ ve yoˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh le ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a jawˬ tuˬ yoˬ. Shiˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ taˇ vaˇ bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawˇ yehˬ g'a k'a chiˇ mvuh tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi 10 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ lo hk'a gaˬ laˬ laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a jawˬ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo miˬ hpuˇ ngawˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ, Sawˉmaꞈ-oˬ, Saˍmo-eˍlaˆ, Waˇ-hui, Yawˇnaˆ, Yeˍraˍmiˆ, Hkaˇ hkaˇ veˆ, Naˆ veˆ shehˉ, KLBA, Chiˇ chiˆ, Laˍzuˍraˍ leh Laˍmiˇzuˍraˍ, Naˍbo veˆ, Naˍdaꞈ shehˉ, Liˇ yaˇ daꞈ naˍ awˬ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ Naˍ veˆ shehˉ, a poˍ hk'ai laˇ tuˬ ve Pawˇ veˆ uˉ, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Yawˇlaˆ leh Saˍteˍhpanˍ. Hk'e te leh shehˆ g'aˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Solo k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ k'ai taˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon mawˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, shaˍ laꞈ ma Maˍkaˍdaˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ vuiˬ yuˬ leh g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ shaˍ laꞈ ma hpehꞈ ve shaˍ ma hk'e hk'e teˇ geh teˇ geh g'a ga sheh k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le leh, ngaˬ hui k'aw cawˬ hk'oˆ lo awˬ vuiˬ yuˬ sheh k'ai laˇ ve bon maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ ve bon shinˉ piˇ laˇ ve meuꞈ hk'awˇ meuꞈ ve teˇ hpaˍ g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve shaˍ laꞈ ma lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. K'a muiˬ hk'aw teˇ pfuhˍ htaꞈ k'a taˉ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ tawn htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ le naˍ baꞈ 204. K'a muiˬ le naˍ baꞈ 204. Naˍ baꞈ teˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'a tuˬ yoˬ. Mawˬ peuˬ k'o ngaˬ hui tu ve awˬ hk'aw teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve, chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, chehˇ sha ha lehˬ co zuhˬ ve awˬ bon, teˇ naˉ hiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ leh gaˬ la ve ngaˬ hui uiˍ yaˇ iˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. Yeˍsuˆ